Asiahcun Pu Van Ceu kan sawm lai i hika hin lunglawmhnak zong siseh cun CDF supporting team i update a herh tiah an ruahmi tete zong mipi theih in a kan chimhnak caan siseh law upatnak kan in pek Pu Van Ceu nangmah caan. Siseh ka lawm Pu Mawi. Hmasa bik ah Cawbuk khuami le hruaitu upa hna nan dihlak hmasa bik ah upatnak kan pek hna. Kan ram dothlennak caah hi zatzat thazaang nan rak chuah khawhmi kan hmuh tikah khuadang cio zong nih cawn awk tlak nan si zia kha tuzan ah nan van langhter i kan lawm tuk. Vaurawng zong nih hi bantuk kan zapi lungthawhnak nih kan tuahmi le hi bantuk caan nan pekmi cu zong kaa lawm tuk ti kha van langhter ta ve ka duh. Naite ni zan i kan pasal ṭha hna fallen heroes pawl an cung zongah upatnak van pek ta hna ka duh. Kan ngaihchia chungkhar hna an ngaihchiatnak zong kha van hrawmpi ta hna ka duh. Si tunai Pastor Za Thawng Cin nih a chimmi kha a ṭha taktak pakhat hmanh hrelh awk um lo hlonh awk um loin kan lungthin ah kan chiah awk si ti te kha van, van chim ka duh i kaa lawm taktak. Pastor Thawng Cin ka bantuk bia kha tu lio kan herh taktak mi bia si i zohtu vialte kan lungthin ah cam cam hram seh ti zong kha van chim ta ka duh. CBC USA nih kan ram dothlennak kong ah biatak tein thazaang kan cuh hau kan ṭan hau ti kha a ruah caah atu hi CDF supporting committee ser si minung 15 kan um. Ka khat cu tampi ka chim lai lo. Kachin pawl ka har tuk nak hna khi KIA ka rak harnak cu hriamnam ṭha an nei an ram ah lunghring sui le ngun a chuak. Khi pinah ka har chinchin mi hna cu KBC Kachin Baptist Church timi bu CBC USA bantuk an um. Cu nih cun KIA Kachin ralkap pawl khi biatak tein an hnu in phen in an dirpi hna an rak ṭanpi hna khi khi ka rak har tuk mi hna si. Tuchun ni kum 30 hnu ah kan miphun zong nih atu biatak tein KBC bantuk CBC USA nih kan ram dothlennak ah biatak tein hmai ah kan nawrpiaktu hna kan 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 miphun ralkap hna CNA CNF an si ah CDF an si ah dangdang hna dirkam ding in biatak tein rian ai ot tikah kaa lawm tuk i ka Chin kan unau hna ka hngarmi hna ka tuzan ah hin hngar awk kan ei ti lo ti ka ruah. Tutan ah hin tuan deuh ah hika hin kan u nih van chim bantukin vau rawng nan aunak thawng in siseh kan miphun chungah tu kan ram sining hrimhrim zong nih kan hmuhmi le kan ram kan kan miphun an kan tuahto ning kan inn le lo an hrawhmi kan miphun nih kan tuarnak vialte ruang le tu varawng in aunak thawng kan miphun chung biatak tein dothlennak thlarau a tla lunglawm awk taktak si. Hi bantuk hi kan miphun chungah tu bantukin dothlennak kongah kan lung aa rual i kan tha a thawh i kan ṭan rualṭi a um bal lomi tuanbia a thar in kan ṭial. Vaurawng nan cung zong kan lawm tuk tikah van tan chim ṭhan ta ka duh. Vaurawng nan aumi ah siseh, vaurawng ah siseh, atu ah a khua kip in kan au cang i naite Kansas City ah meeting kan nei. CDF Supporting Committee minung 15 chungah a tam deuh kan kai duh i biatak tein kan ceihmi cu atu ah hi kan dothlennak ah hin thil tampi kan ralkap hna kan atu tawng chim van chim bantukin teinak taktak cu vom rih selaw kan ram a vengtu ding atu ah ram chungah IDP tampi kan nei hna i aa dormi khi vialte a dirkamtu a himtertu ding a khamtu kan ral a khampiaktu hna ding hi taktak tein kan dirkamh hna lo ahcun zeitin hmanh in kan ram hi a him lai lo ti kha kan miphun kan him lo ti kha ruah si ca CBC nih biatak tai tinhmi cu atu i kan pasal ṭha hna nih an herhmi thilri biatak te dam dampiak ding le bawmh ding kha CDF supporting committee nih kan i tinhmi cu si. Le tuan deuh ah khan 5 million million panga kha rak tuah si i biatak tein van au si i rianrang in thil a herh caah Khrihfabu kip ah bawmhnak kha le si Khrihfabu nih a tingting zong in phaisa chuah chungmi cawimi tete mi mipi nih kan thawhmi hi million pakhat hrawng lawng si rih. Nain a tam deuh hi Khrihfabu nih an thawhmi si rih tu ah mipi kan thawhmi hi tam tuk rih lo ti bantuk si. Sinain atu ah hin khua cio nih biatak tein i kholhnak atu ban cawbuk kan unau hna bantuk nih an van kholhmi bantuk tete kha atu ai fun lai ti kan ruah i atu i kan i tinhmi kan project hi tlamtling tein kan tin hrim lai ti kha ruahchannak kan ngei. Atu ah 2.5 million hi kan pek cang. Tha tein tuah si cang i contract bantuk neih bantuk in atu a tangmi zong hi rianrang tein kan hmuh khawh lai ti kan ruah. Cucaah cun mipi bochan atu hi CBC USA supporting committee zong hi State pakua hrawng ah va a si. Tu zong hi kan hawile cu San Antonio ah an vak cuahmah. Khrihfabu sinah kan kal. Kha Khrihfabu pinah khan pumpak inn zong ah kan vak. Naite zong keimah zong Kansas City ka kal ve i inn 15 hrawng ka vak ve. Kan luhnak kip ah hin thong nga, thong hnih, thong khat le zanga, a niam bik thong khat zanga catlap te kan ser i form kan ser. Hi ca te hi kan ram dothlennak kaa tel ve hrimhrim tiah na min ai telnak dingah hi ca te hi fill form hi kan tial piak u law na ti khawh zat tu na chuah khawh kan chuah piak u nan chuah khawh a hnu deuh kan chuah piak ti kha kan len hna thlacamnak zong kan neih piak hna i kan kalnak kip ah hin thong khat le zanga nak tang a chuahmi ho hmanh um lo thong nga thong thum an chuah dih le tutan hi kan kal Kansas City ah hin a dihlak hin cazin kha ka hin pu thong zalen um lo le amah nih cazin tlaih nain thong sawm nga thong sawm ruk reng lo Kansas City ah hin zan khat kar te ah Kansas in kan hmuh an Khrihfabu an van chuah ding he a ting deng chuak a chuak ti kan ruah hi ka van chim duhmi cu tu hi CBC US Supporting Committee nih kan timhmi cu khuakip ah kanmah Chinmi Laimi kan umnak khuakip CD kip ah kal in Khrihfabu sinah kal kan miphun kip sinah kal i atu i kan dothlennak hrimhrim ah hin khua zong nih kan thawh ko lai Khrihfabu zong kan thawh ko lai pinah pumpak hrimhrim in atu i ca kan sermi form te kan min ai tel dih i hi dothlennak ah kan i tel dih hrimhrim ti nak ding ah atu hi biatak tein vak ra tin le atu ah 5 million kan timi kha atu ah kan thil herhmi tete kan van tuak kan van tuak ṭhan tikah 10 million ah kan budget hi 10 million kan ti lo cu si kho hrim lo ti kan ruai tu hi 10 million ka tar ka tar kan ser cu 10 million thar ah cun biatak te i atu a khua in siseh a peng a tlang in Khrihfabu in kan ṭang lai 10 million fawi te kan hmuh hrim ko te kan ruah tu cu kan unau zan nih an van chuah bantuk khan cucaah tu i kan pastor Thawng Cin a van chimmi vialte kha khua kip nih hi bantuk zong thawh nan tim kan ti kan theih caah atu hi kanmah nih biakhiahnak meeting ah biafunnak kan tuahmi cu Khrihfabu siseh pengtlang siseh a khua kip nih kan thawhmi vialte hi hmunkhat te ah kan fun khawhnak ding hi ah kan au hau ti kha kan ti. Vaurawng zong a lut ko lai kanmah CBC zong a lut ko lai sihmanhsehlaw kha vialte a lutmi hi hmunkhat te ai fun lo si ahcun atu i Pastor Thawng Cin chim bantuk kan thazaang ai ṭhen sual si ahcun kan dothlennak hi kan tlam a tling taktak sual lai lo ti kan phan caah khua in pekmi siseh peng in siseh Khrihfabu vialte hi hmunkhat te ah Laimi Chinmi nih kan hrum bu pakhat kan neimi a fekmi bu kan neimi Khrihfabu nih a tawlrelmi CBC USA pumpi nih a tawlrelmi an hmunkhat te ah kan thazaang kan fonh hna lai hi vialte hi atu ah mah le khua a peng a tlang te cio si loin hmunkhat pi ah kan miphun caah hitihin CBC USA Supporting Committee hin rian ṭuan ti hna usih sawm hna usih law ti kha kan biakhiahnak si. Cu zong cu a rauh hlan ah kan pa le nih kan u le nih kan hruai lai i nanmah vaurawng he hmang in kha vialte kha khua pengtlang upa hna he zong tonnak na in hi kong thazaang kan chuah ning kan ceihpi ding kan duh. Cun atu i Sia Thawng na chim bantukin CNA siseh CDF si hna seh an rian ṭuan ṭinak collaboration kan timi hrimhrim zong hin biatak tein bu thum vaurawng tiang zong siseh kha fan kawl piak tu hna a sponsor a tuahtu hna vialte zong hmunkhat te ah bia kan ceih hna i hmailei ka plan winning plan hi zeitindah kan ser lai kan ral kan tei khawhnak ding siseh kan ral kan kham khawhnak ding siseh a fekmi a ṭhawngmi a hmunmi ralkap kan neih khawh pengnak ding zong ah hin kan dihlak tein biaruahṭinak i ceihṭinak zong kan nei lai ti kha tu ah biathu kanmah CDF Sporting Committee nih biafunnak te kan neimi a rauh hlan ah cu vialte zong cu pakhat pakhat tein van kalpi kan timh mi si. Cucaah cun tuzan ah van form kan duh ṭhan mi hna cu khuakip pengkip kan thazaang vialte hi hmunkhat te ah fonh ṭi hna ti kha tlawmpal te van van chim tam sa ka duh mi si. Tampi ka lawm.